Like nighting way. Nadi jisu Joto sa tabi kamera tago.
Satan ni beba kam hayano bisa khlainai a Ishwar no si tini go hai holy Palm Sunday ningui hambai maro taibo especially tini go manjaknai christo no khunumui tongnai kai tono borom roi tongnai joto tini ni je kai toni mongno koso khlai tini o kami am toyo ilai thanjo participate khlainai ibake attend khlainai joto christo ni taku buku krai khonai okra chakra joto no jisu ni hamjakma sibai ya paro tini go belai keno tong thokmani khasran mani inglai tha mani ngake sal keduk jora seng kai tono khulumlai tongo loblai tongo hompono amai khlai seng hansa khlai kai tono mongno auto khlai ngani jora malaya paro haibani Ishwar ni plan Ishwar ni nahormung aboni bani tini go tei weisya o am to ni suinai lognai ingui seng pintar denomination by thansa khlai seng loblai mansa tei oro bisingo kerengui tongnai tongkangke jotono ani khapani hamjakma sibai maya paro tini go belai keno omono tongthoklai mani seng sal keduk ni yagulo omo hai khlai seng delivery stand church tei Baptist church tei Presbyterian church seng biligi tini o am to yo jisu raja palang mani a halma mujang kai mani aboni bangi phagi seng jisu ni mongno pal khlai putu khlai praise the lord praise the lord praise the lord Praise the Lord. ambai jotono phagi ang elenbat tangsa layanu Korenai onlo kotma kaham 19 ni 28 ni simi 40 pojora ang koregano jisu amono sawi Jerusalem bekhat borok ni sekan ni hinka khastai hathai ni bet phangi bai bethania dhanda o sopai ru bo sagri horok dino hai hunui sawi rohot grata bus kami a kami o thangdi noro aro sogui ma logeno horok sabai phano kazak gya ko abotui borai masa nubuibano abono hengui oro tului khadi noro tamo ului omono heng hunui horok sasu sungke oda omono samung nangjago hunui rohor jaknai al sagri aro thangui sama haino nubui ka borok a oraino khengui tongko norok tamo ongui omono kheng hunui oraini nok phangsa koda omono samung nangjago hunui sawi borok a oraino jisuni thani tubui akhe borok a oraini kipungo borok ni ri phimui a sakau jisu no kasaroi jisu porai kasaroi buska thangpuro borok lamao borok ni ri boi laika thai toi hathai ni lama tokai khaimani jitolo Jerusalem anda sopai kino sagiro kabangma sekang hankrat ni samgo nukma tongkhagri sotonoi kai tono hai tonoi loglai subrani mangai phainai rok borok no kai tor hamari duthung supna hawo tongnai rok hamthung kai tor ba chung sasa thung akro lupo bisingni horok nei khorok kham parisai jisu no hai tonoi sahor kam hodakra nini sagri dokno kutuk mani thadi hunai thadi jisu hai tonoi angrokno okok sawo borok kutukma thake kholong se tinigui sawa
kai tu ni kok pori zakmani sung joto ni saka asibak kotor langso Amen. yang orang tamu nuka hamole 2023 bisi sekanggo jisu oha sakago borok rok ni bangui sumsari bangui je borok ni mangkaya bo Jerusalem je probini paithak ni sal krus kanta bujaknani ba bini paithak somai ni sal sokai tomo apuno ini hai jorago jisu bini sage rombai bipanghi ei khak ni kami am koyo roho kami je kabak ya ko omo hai korai sika sutai khai Jerusalem go hamna ni skang o samno lai hake korai sika borok ni sabi ro pui phaika bon orodi ka ro bui Jerusalem mo borok jisu no raja lagi habla apro kabang ma tini punto khlaini ro jisu ni mongno kutu khlai lob lai hai ma hai no bini sagi jogbo lob lai kami ka tong thok jagi omono khnagui lukuni borok ro kabang kupno jisu no koihorka ini ni sagi ro no tidik mani no mothak sidi nei jisu no borok koihka haibani jisu tomasa kamale o borok ro tidik mani thakla hangkangke holong khai roksi tirini kok sanai nisa tirigo omono sengmano kaitoni kok kaitoni wana masungsa kok khai rok kaitoni mothang jakmani kok khai rok abo kijagui tongnani kok dia boljagui tongnani kok dia aboni bangini jisu ko kok isau tangmungno borok ro kaitoni mungno kutu khlaili angkangke holong khai roksi tekagui kaitoni kok no masasne aboni bangini tirigo laito sumal kok masin christo ni busangge ke omono kai ni khaniyo ba borok ni khaniyo jengsian tino kabang ma borok ro sawi mano kai ni kok pijak mani ro kai ni bukan bukan lok ke tadi ke tongjan nai gutom nai or tongjan nai gutom nai haipa ni jisu samani kok ke omosi bangmungno kai ni busaro omo hai kai ni mungno kusu khlai yang kake hakai ro holong khai ro kite khai kok nai ni jisu aku ni kami omosi kotor mukante kai to ni mongno tini go selap lai mangka jisu ni mongno tini go selfi lai mangka jisu bo raja ba raja khlagi ne bo osi sarok seluk langka joto ni selai oro koto khlagi go korai sikano yus khlai tini go omosi kotor kok mukante sang Kristo ni busa engnani thangkangke sang joto ni selai koto mang nai ni busa kotor engnani sadinai borok bo puila koto sini dihita abuni bangini jisu je pro Jerusalem o hao borok chuk dia gada agada no bodi ini go borok doksen jora go ma salai chuk dia no gada angka serai chuk dia abai ya mane jisu sunuk punuk nani nai go kotor nani thangnani go puila koto sini ikon sinanggana okong di sekolah abuni bangui jisu kabang ma korai to kabang ma amoto raja ro kamane musa to mayung to abuni jisu abuni selai bajot to ni selai basida jot to ni selai tugya o hasaka go agada homano bor abuni bangui jisu kono khalo otor nani sadinai borok bopi lakato ini yo pun omono mano sung borok osung karo tug ya ngi mano hai pano kai to ni mako gada no bo yus pai ma hai gada no bo tug da lagi nama hai ini ani kata go hai ni kai to ni tug ni bo to no ni bo abni mai sung khak ni jak nai kure kai to ni khak to ni kombo kai to ni kok kai to thanggo omono saus dan osung karo tongkro basang ketang tongman yo sung aboisoi sini sup mungno sung bekha klai nai ka ke sung joto na sup mung sinuk ya sung sini sup dot sinuk ya ini mano haipun iso ni lokolo bo gada no de use pai mahai nono ano go bo use pai ogre sung kamara mai abuli bang sini no omono Kristo ni kok tini go sung ki lai man ka khatung khaja lagi Kristo sono sakka tongmung nani ro kai to ni kok no kami am to yo tiri ni kali angke kolong khai ro
Nay, abang ini jelai itu tong togo, tini yo jen, ini tong itu sanggup, kasko, am tong ini jen, jora nay malai kan, kai tong kok terus kalau yang bangun, ini lain yang bangun, abang ini angkai kok bang saya, tini yo omono jisu salemo, raja ini ne, luka. Hai bener, borong ini mau kalau raja ba, motha sudah di langgar kaya senti jati kaya nah ini borong wan so. Hai bener iso de nahorman ini aku kaya. Sensum ni borong nahorman ini bay, iso ni nahorman le herzasi. Aku ni bangin ini le jisu no, orang kita tahu kabar lagi hosna ini, haleluya hosna ini. Ini tadi berkong kamu lagi. Jadi oh sarno no sempit tori berpanggui, kai tori berpanggui, terus ini kami amsoyo, al jisu rasa sama dengan proses layo, mencau layo, korupsi macam, untuk mari kom, apa namanya omono, konsa, ini jadi buri tanggo, kai tori semua subaka, subagi tongai, omah itu nasi jisu belum, jisu ni nunggu hakal, kali timai apa no. Sini kami amsoyo kebang malu putongai dan wisata go jisu sabo kaito tamu ni bagi osi sarot sanca awno tu ini go jora taha mangui bazar ro dan kaya ni doraman mani bagi kaito no hambai joto manjana dan itu di konser kaito ni kok sadak mani joto ni sata iso hamari kato lah Hajing kangge ini doramal ike bagi spesial konser kuis lah sini kai ko sino omai keno mol brum sini kasko iya go joto kai to no sudi kamnai ko kita go hando tongking sugari tongking nes go sorobu iso sino omai keno asip ba doi to kansak lagi kai to ni samono kale ngono ni go kai to sino tubalang tenai dan 1 point lagi second point na sudi lagi ini go sungsar ginangui kai kini borok jisu raja salang mani salang mujok lagi tu. Omai kena sengsari joto kami amso yo history besaro os hamong nok lagi cari yo kai to asli lagi tu. Ayung kotor ni sistem dok itu kai to nok belum nang dok itu. Lagi sem omunan joto pakai tu kami apa itu jadi pai cago sini dada sudi sini oke tu sini ada. Lama kata lagi kan. Subnani singo dalai hamjat tai tai kherek nai mai gelang angkai tu ozara nona gai khabaksa hambai masuk tam ni mana sang bisi kolom na tongoi
nini tini raja tamani sal sang mansika belekin khaksango sang takobo ko pusinyo kasko amsayo sang tini nang sama hake nang dagi ma hake sang pilai mangsa belekin khaksango ama hake tini ni o salka ham tini manma hake beskang bisi busingam manani bagai sang joto saksri ka ham ko tongoi pode por tini sakao samsal khaimano tai bisi ham ya khaimano amani yang ni katiri apa kaitor nang se sukna hawo kaitor sinsar bunang kaitor ini ni o sala nang daga tamani sala sang palai man ko belekin khaksango ama hake mal brum brum nang sangai pal tong pedi sang pode por sang o sinsar tamani ba bahan besi ginang ba sang jeni sang pode por sang khailai ko khana ama ba apa kaitor sini wan samaya ini khani wan samba nang sini khau nang kok sau kaili ni phala gatha bai ke mal brum brum nang sangai pal tong dei ini ni sini sini ko ta ko ko khasri ka ham tong goi o sinsaro sini ti pa hai mo namo sini ka bang mo tong barong go tini sing tir mani bising ke ini thani jangla phai mana bagai nung jara sambi dai borni khau kok sari sang tini o pai khago sang tini malai kha ta ko sang ta bu pai le nai o ni o raja tamani thano sang tini malai ma ka bere kin thak sango ama ge mal bum bum nang ni thakawo ni phala ga thabe ko boloi joto ni thaka nang hamari ri tong ni sono mo thangai jisu mong bai thano Hmm. hamba